khazani takhuk bukuk nai tong nai rok no hanya hai ani khani hamjak ma ya paro ke tini jeng wansok lai na phai resurrection ya kheba asini phola thangai basa mani kok no age bu waisa saka hai kuna pai sok no dia hani bagai tini bono ukok no tuhi no seng wansok lai na okay baksa borok hai ni wansok go tuikena umang tuikena ba besak tuikena pai ka nei piaba asibit pai yakho teman male osung saro sung tong mani serasani bagi si piaba sini phola tongu te phola ti playa o phola mol brum brum no tong nai ge Jisu Kristo gibli pai pro jo to bono poito plai den ro boro disawi langjak nai tege se kok sarani musongo gebe ke Jisu Kristo no poito plai nei bo phola mutangai disajak nai bono poito plai ya bo phola song basa bas teman nai bas disajak nai ba basa rozak pinai omhai ke sake de thik nai resurrection teman bagai piaba juda purpose bono poito klai nei rongke bobai kaito tong thani bo bobai tong mani bagai piaba bono poito klai ya ro o sangsaro kathang tong sane bono poito klai ya ro ongke bus thumjak ni bagai bus thumjak nai hai bagai borok haini hai borok ni pholano kaito disanai mane sosanai ke kokoro thik nai samaya mage teman-teman borok no bus thumjak thumnai nge thumani ya gulo borok morke o khiklai rozak nai ke omono juda different purpose okay ke chungtini wansok lai na phade thimani thikena paikha u kogya hani bagai sung belai kena serious sung thai buino bu sai khana ro thai thika kena sung paikha baksa sai de thike paikha ka haya thimani ya gulo ubu sagles rasasi 70-80 bosor ya ka 90 bosor maximum 100 ke omohai piaba sini phola le mol brum brum tongi nai hani bagai sung belai kena serious sung thai do mungsan omo kok phola tisajak dia angke do englia ke englia hai bana jodi kebu no phola mathangai tisajak ka mol brum brum tongnai inga aprole temang nai te wahya sogui kangke te bono temanai avoid khlai malia ke phaidi sing pilas kang bible por layona Philip chapter 2 verse 10 thimani ya gulo besak thimani ya gulo sini langma tongpiu Philippians chapter 2 verse 10 Philippians chapter 2 verse 10 ang parwana Philippians chapter 2 verse 10 abo baino jisuni munno surina bagai chukno hawo tongnairo osungsaro tongnairo ha tolawo tongnairo jotono yasku ma sungmanu salsa bebak osungsani bebak na kaitoni thani kristoni thani yasku sungui boni yasku sungui boni buskango bokrok ma bongwana leiso joton korok sapana bat gerike korok sapana yogya thimani yagulo joto kristo bai malai nai mane bus thumjagani bagai phana malai nai bobai tongmani bagai phana malai nai Revelation punukjak mani chapter 12 verse 12 Revelation punukjak mani chapter 12 verse 12 an porbono o nokha nung aboni bagai tongthok di o nokha wo tongnai rok norok bo tongthok di tamokhe habai twijlang norok pusuk se
norok busuk se hamia sitrano soitan norokni thani ongkhorui paikya bojol rijak sukha tamni hamba srap sakeno ma thangnai kha nei bos sawi mano soitan tabo osungsaro tamane tongthokjak sukha bo samung khlainani chaitok sogu borokno kaitor bai chal rowani kaitoni yakni seplewani ba kaitoni oro thangru yak khlaimani bo kapra sogui tongkha kapra sognai te mol paidere kapra sognai tomane mala bo siu salsa soitan kaisan koksiu botma bo morkeo khiklai sokjaknai tomane mala kaitoni against bo basaja boni bagino morke snajaknai Bible sawo Psalm number 9 verse 17. What is Psalm number 9 verse 17 now? Log Moon 9 17. 17. Borok hamiero kuthirok ni hawo ma thangnai kaitono poknai do pharok bo ma thangnai borok hamiero kuthirok ni hawo ma thangnai English sawo the wicked shall be turned into hell kuthirok ni hawo ma thangnai hell ni so English onke engate ke sa Old Testament onke Sheol ni so Sheol mane kuthi tong mane kuthirok no tong mane jaga ne monon Old Testament no Sheol je kaitono poknai ro kaitono muitok klaya ro borok hamia ro kuthirok ni hawo ma thangnai kaitono poknai do pharok ma thangnai kaitono poknai do pharok bo ma thangnai mane kaitono poito klaya kaitono poknai kaitono sinia borobu aron ma thangnai Sheol mane no Hebrew kok ni aron ni sephayu ge orosini kok borogo onke kuthi hawo kuthirok ni hawo deso Old Testament onke Sheol mane ho okay omo kuthirok tongromani jaga ukok Sheol mane smai kasani jorawo kuthirok no tongromani jaga okay New Testament wo जों नुगो जे मुथानजाकनाय रो जे जिसु ख्रिस्ट no poito khlainai ro okay borotma borok paradise thimani yagulo paradise pilaskan borno tongrai grau okay boni yagulo okay tomane chukno hawo sogina okay paradise by chukno hatma ferlai paradise okay tabuk rondi tomasinai neng a rokno pukri wo phiok nai hi dei kaha wo na wei de mane khada chi kong hono phiok ge yoka khana pukri kotor phiok roisnai ke omo hai eke mane chukno ha hai na hai pano chukno ha chi kong hongwi manka eke New Testament take as a sawo je poito khlayawe jisuna poito khlayawe man thinai do borok ke borok sobine borok ke tamanai borok ke morke chikon honsinai aro matong mene taborundi nang ano mang ano pa hundi nang khanasa sinai hinai omo rawi songrok phului ma sotui rok phului narak tongmani amon mana he bor norok hainin khable morke hain man te krikya te upai krikya te lama krikya phiok jagwani ba thang tongmani te lama krikya omohai kosto ma tongminai borok tekto ngia ke ba gel bising ko tongma hai ban ma hosnai gel chiko uloke gel koto soginai omohai okay boni jeng jisu phai boni bono poito khlainai no bo pila sakang tisawit langnai bo bai baksa tisawit langnai okay boni yagulo uroro sungsoro make kokno salayona great tribulation ngai bible ni mote boni yagulo ke
millennium kingdom manena 1000 bosor Jisu Kristo rajotto kaipine u hano bebag no slai u zorao tomangnai u zorao jibu cobra bu serai besabai tenglai sinai musabu musribai tenglai sinai mane nature slai jaknai original nature sokpine original nature mane na Eden type lingo je Eden type ling sna pro aro tomanai kaisa no janai omohai sna jagia piaba Adam sungsok klai mane yagulo se u nature prokriti change ni thang slai jagi thang ge omohai na ugilas kang originally sna ma hai kaito millennium kingdom wo osung sano sna pinai bebak no katal ngai ge mane sungsok krika angsine aro azorawo tomane mole soitani phambu krika soitanbu azorawo soitanbu khaja chain nei jung phunukjak manigo jung nogobo khawi tongrojak nai khawi khiklai tongrojak nai omhai ge boni yagulong ke Jisu Kristo bobai baksa thangnai rokno ba kubu ke asai katal engjang muthangja bobai baksa tisai tlangjak nai rokoi baksa khaini hai u hawo nokhari phaipinai u hawo nokhari phaipinai boni millennium kingdom ni sekang okay millennium kingdom mo je bono poido khlai ne ro borongke raja hai engnai nga bongke raja ni ne chung hani bagai chung chamung ro no raja ni raja bubakra ne ke boni yagolongke ba millennium kingdom paitha kongke bicar nai paithak ni bicar ke molbrum rom bagai jogna hawa tomisnai je bono poido khlai ne ro je bono poido khlai arongke molbrum rom bagai morke tongsinai obono paitha obai kene sun bible no je bono poido khlai aro boro tabo o new testament ni zora onke Hades mane temanai millennium kingdom bai o jung tisai tlangjak mani Jisu phai mani pila Jisu no boroke phai tisai tlang mani u ksaro borokro new testament ni zora thine bono poido khlai ai thine ro onke boroke Hades ne Hades o tongwinai ge Hades ni yagulongke molbrum morkeo tongwisnai ge Hades hai Hades mane tamu Hades mane no tomanai nor morke chikong homone pano honi na kha mane hai businan bagi se morke chikong ko ulongke morke kota or sogine ge thimani loge no jung wan sogi mano borono morkeo ge Christian kubu ke Jisu no poito khlani ro ge thimani loge no boro paradise nisa paradise mane na jogno hachikong ni pana hoina ka mane jogno hai na hai pana jogno ha ungsogya ka paradise aro sung sogina je bono kubu ke poito khlani ro ge je poito khlai ro ke Hades pon yagulo morke hai bagi bible sung no sawo sung Jisu Kristo salangmani tongo borok besak mang no buthar manai no simita kiriti kai to no sikiriti tmane kai to le phola bai mang bai bebak no buthar ri mana nisa tamane tamang Jisu no poito khlaiya mane na borok ni phola molbru rubagai tekto kosto bo sogjagi tongsine hani bagai Kristo no sikiridi kai to no sikiridi nisa Matthew chapter 10 verse 28 Matthew chapter 10 verse 28 Poriwana 28 Mangno simi bethare mannai rokno ta kiridi borok pholano bethare maya kaito no sikiridi bole mangbai phola o mungnui no morkewo sokmorui mano
Teman malah sengsara जों थाङै थाङैबाबोसो 70-80 বছর 이게 70-80바이 뭘 브rum브rum 너는 도로나 가이데마 가이메야 하이블레 이게 뭘 브rum브rum 뭘 깨워 속이 동작나이 마 동나이 뭐는 승끼리 타이블레 하이블레 가이도는 끼리 타이 가이도는 끼리 강게 ซึ่ง뭘 브rum브rum 코스토 떼또니 약니 ซึ่ง 역과는 Ready? 분홍작문이 이거 타이피네 분홍작문이 chapter 20 verse 11 इसमें 15 जरा 11 to 15 bus kotor ni kok ang apro azuk thayong kufur kotor ma kaisana nukha aro azugui tongnai nobo nukha habai nokha bini buskang ni kharkha hake te nukjaglia ang azuk thayong ni buskango 그트이럭노 따모 구수 따모 kotor jo tonono kaitoni buskango basajat nukha bijabro peheljaka ulote kangsa bijabbo peheljaka abo ungkha langma bija 그트이럭 borok samang klaima tino bus tumjaka bijabrogo suijak tongma tino bus tumjaka hake tuijlang bini aroni 그트이럭노 yapari reka 그트이럭니 hani bugra bini hawo tongmani 그트이럭노 yapari reka hake jotono samang klaima tino bus tumjaka hake 그트이럭니 hani bugra bini habai baksa horni liko kiklai rejaka o horni liko kiklai jakmani abono dewaisa thimani langma bijabo bumung griro boro horni liko kiklai rejaka yaro bijab kaini klok jakmani kok sawo get bus tumnai bo asokja get oro John haini sawo angjo tono kotor grei cikong kaidin buskango 그트이럭노 basajak nukha 이게 kaisa bijab klok zakha 이 kaisa bijab klok zakha 이게 je bangka langmani bijab o langmani bijab bumung griro bumung tisajak riaro boro bustum zakmani nukha gerozun omohaike जों langmani bijabo kri mane jisuno poito khlayaro bro langmani bijabo bumung tisajagya ge bumung tisajagya rong ke bro honi ligo khlaye betharjak mane tongnai langma bijabo bumung kri ro bro honi ligo kiklaye rejak kha mono bonukha omo phunuk jamoni tamane pati phunuk jakmani ho uboino John Jisu Kristo bai sorasori phunuk jakmani buskangni salo bomo hai engnai Paithangni salo bomo hai engpainai dema khlaijaknai jisuno poito khlayaro hain bagino omo phunuk jakmani ino John Jisu Kristo bai phunuk jakmani thinangni salo bomo hai engpainai bomo hai busthumjak protoma engpainai obonoti gen sini pola mati sajaknai 제번호 포이도 클라이네 이렇게 몰브룸브룸 지수 크리스토 동문이 자가고 가이토 아파 가이토 폴라 그타 사슬라 가이토 보로포이 박사 동문이나 저 또번호 포이도 클라이네로 그부이게 포이도 클라이네로 크리스탄네 기자 탕마바이야 그부이게 포이도 클라이네로 মানে বনি বুসারো বনি বরগ্র বনি শিল বুজাক বরগ্র যে তেই দলসা বড় তি সাজাক নাই বরনি ফলাবো tisajak haibana bus thumjak mani bagai jo toni bagai no resurrection tong tisajak mani tongnai jo toni folan John chapter 5 what na Gospel of John chapter 5 verse 28 and 29 and 28 and 29 aboni bai tawanadi omohai sal pairego apro mankoni bema kthiro bini khorang khnangana hake borok mankoni onkore paiyana samung kaham khlainai rok kthang tongna bagai thangai basanai pia samung hamya khlainai roke majra berjakna bagai thangai basanai inadi
samung kaham khlainai rok thangai basanai samung hamya khlainai rok thangai basanai tabok प्रश्न केरो samung kaham mane taba samung hamya jotto samung hamya khlainai Roman chapter 3 verse 10 11 of sawo khorok sapana kaham krai Ecclesiastes wo sawo khorok sapana kaham krai engke samung kaham mane taba jisuno poito khlainai borok bono samung kaham khlaikya jisu samung kaham khlaikya hani bagai bono poito khlainai borok bo samung kaham khlaikya ge jisuno poito khlaimane bose samung kaham ge borok munisho koise samung kaham khlaimaya sakni samung bai ge mane poito khlainai bu tisajak nai poito khlaya bu tisajak nai haibana purpose engke juda samung ngo thang yana samung chapter 24 verse 15 samung 24 verse 15 ang boy 15 borok kaham by borok hamya dal nei no thangai ba basa nai kene borok khatungma haino angbo kaidono khatungui tongo or samaniko Paul samaniko botong thokmaniko temane hole ang thangai basa nai tabo kosto tekto mani tongphana ang tisajak nai jotona tisajak nai nirok tisajak nai anante sapogui tongo nirok tisajak nai piaba tisajak mani juda hani bage ang tong thokui tongo niso I have hope in God English I have in God ang ani asa tongo there will be resurrection kethirok ni kethirok muthangai tisajak nai kunui no hamya khlaini bu kaham khlaini bu hamya borok bu kaham borok bu Daniel bu ukong sawo semai kesamo thangai na Daniel chapter 12 verse 9 Daniel chapter 12 verse 9 Ampun mana verse 9 bohai heni saka o Daniel nini lama o nung thandi jora phai yasak o kokro kholop jakte silbu jakke tongnai okay verse 2 sorry verse 2 apro kabangna borok kethiro thangai basanai baksa molbrum thangai tongna bagai baksa ke molbrum lasimung ni bagai te seneng jakna ni bagai basanai oro basanai borok thangai basanai piaba juda baru purpose juda oro kethiro thangai basanai baksa molbrum thangai tongna bagai I baksa ke molbrum thangai tongna bagai baksa ke molbrum laje mangni bagai te seleng jakna ni bagai basanai English okay sawo some to everlasting life some to shame and everlasting contempt nisa nge purpose juda jo to borok na tis thangai basa pinai borok ni phola tongo phola thangnai besak thikona phola thangai tongnai piaba jung tisajaknai phola ni besak burojaknai phola hai simiya besak utau tung jongoni besak ya te alada besak phola bai ka phanai ja phola bai tongmonai ja okay jung juda purpose jung ke molbrum kaito bai tongmoni boroke kosto tekto ni bagi Isaiah 26 Isaiah uthangne 26 verse 19 26 verse 19 norok ni kethirok thangpinai borok ni mangbo basafinai o hatlei o tongnai ro sisadi tongthogoi rejabdi nini pantu jati hai abo hai keno kethirok ni habo nini jati no kalai redi aro English on porigrana your dad shall live norok ni kethirok thangpinai together with my dead body they shall arise awake and sing you who dwell in dust for your dew is like the dew of herbs and the earth shall cast out the dead Artamaisa hadlui
bo tong nai rok basati sisati tong thogui resapti nang basa finai nei oro sao angge seng chalsa thikena paikha haya sini besak thikena paikha haya kemudian narak badi sini besak thima bai paya ko Hebrew chapter 9 verse 27 o sawo salsa le joto borok no mathai mane sini mang mathai nai boni yagulo kaitor bai bustum jak nai nisa ngase bono poito khlai ne rongke ubo bus ni yak ni yoka nge omono sini asa true hope osung sarok kubi asa kre tamane male nang jesek no kana asa di bos salsa komor nai salsa pai dai nai pai thang nai no asa mane kubi asa maya kubi asa mon kre piaba jeng kaido wo sini asa tongo jeng mol brum brum juk no hawa tongwi dai jeng pai playa jeng mol brum brum tongwi dai ogono sini asa juk no hangka sini mol brum brum ni tongjang nai nok sini taku buku sini nukung sini mol brum brum tongwi jak nai nok ogono Jisu Kristo bo sini bagai tiar khai tongka kani bagai bo sawo apa ang tabok thangana piaba ang kipil payana ang tabok kamang ma nirong ni bagai jaga senam sogi tongwiana piaba ang pai pinai nirok no ang pai mani ang tong thaiwo ang tong mani jaga wo tlang nani bagai ang tisa pai pinai ini boni sagri rok no saman je boni sagri rok no semi seng no bu kong no sa boni sagri rok no samani kok no seng bu mana teman-teman le seng bu bono poito khlai je bono poito khlai ne ro tadi thangena John chapter 1 John 14 verse 1 to 2 John sumene koto kaham 14 verse 1 right 2 Jesus se kaitoni aro thangnani lama 1 Jesus hai hini saka norok tawana di kaitono poito khlai di anambo poito khlai di apa ni no tong thai kabang ma tongo ang norok ni bagai tong thai snam sok na thango ngya ke norok no ang okok sakla khamu ang thang bai tong thai snam ma wono snam wana ulo ang kipili pai wi norok no ani orot lang pai wana hake ang tong thai wo norok bo tong wi manana ang thang na mani aroni lama no norok sawi mano juk no hani lama aro tong thai snam ang norok ni bagai kawang apan no kawang manai tongo aro jaga ang norok ni bagai snam sok ne ang thang sokan norok nang tisna ori bagi painai nisa ga ogono sini asa o sungsaro mung sabana tong plai ne kre piaba sing o sungsa ni mane kunui no belai kana torja gai tong teman mala sia nu hoya kita boksu no kaidor pang pangkat thunu gai dok han bagai Kristen ro o sungsa ni tong samang mane kuni no yakawe roman teman male senu hor kaidor sunu hunu dikasya Luke chapter 16 verse 9 Luke chapter 16 verse 9 Jisu hai hini bosaka abone bagai ang norok no okok sawo rangri pai thangibo ayang masingo thuyani hawo tonggui manina tuike osungsani rangri bai bayap khadi tamasa Jisu Kristo tamasa make friends for yourself by unrighteous mammon osungsani rangri bai bayap khadi nisa tamani bagi sing bayap khatai urangri bai tamani male bayap khadi manena urangri no sing rang usungsani rangri no sing aro tong thaniwo sing slai mano urang to sung tlang maya orani manai kunui sungsani manai kunui no to sung tlang maya hai bagai sing bono orot tong sani no mas slai nai we can change
taburuni neng orni rangno India ni rangno neng Amerika utangi use claim ya neng amono embassy son neng mo change kaimat lang nai rang dollar o change kaimat lang nai enga omo haina Amerika ni dollar bu jinero claim ya semas selai nai enga seng selai yang ke omo sesuknya hai kago sai mung sesuknya dia omo haino seng jini sengsaro tongmani bebak no seng kaito ni tong tayot langon bagi mas selai nai baik ya kaito ni bagi wansuk di kaito ni samung tangza ko ni bagi sak no bedok di nini rang tuisa no bebak no robai di kogya nung kaito ni samung ni bagi bu klai di ya padi nini jora no rodi nini bagi simi ani bagi simi baksa kabang ma borok dongo ani hi kabagi jaga zomi rang tuisa no kabagi akan bilang munsas kelairan maya akan bilang ke bangsa kiri kaya hebla boni ya kaya makla kabang ma mahai to jag mo hai kerang kot maro ko khna ma hai hakor phoi rang tuisa no hakor phoi bui be nukjagwa kirjag sisana kirjagwi nije usaliya buino usarliya hage phoi tangka geseng omo hai gyan kri ba thakana le hai ba oke jeng Kristen rok jeng siu o sungsa tong lai nei ya hani bagai kwang ma age jeng Kristen rok no nugu tabuk nugu nije tong thak sa thok ganang nokhuk yakare kaitoni samung nei nokhari phemone chendo kesini India rogo ke asukri sini harogo sini dop harogo asukri hani bagino sini dop hanigo sini dop hawo kaitoni hamare asukri tumane mole sing kaitoni bagi gabang yakamaya sengsani malino seng yakamaya teman le sengsani malino no torjaku kaito ni malino kaito romai malino torjak maya engkau neng yakake si malino le tabung neng rondi nini ya neng mungsasek malino rongi tongka kau rondi muski kera rongi tongka tabo neng muski kera ronza nini yak tu mana neng bono kibi yang kete onyo malai na malia tabo koroksa borok pakai angno no rangsak rono ini rangsak nadi neng muski kerana masih ya karena suli yang kau rangsak no baik nama na jaga si keri ini yak jaga si keri omo hai kai to hamari ronai ini honai dongo hai pana borok kibi nasi musugia itulah baiknya masih na je suk jana nung kibi mar nai hai bla kisrai rok baksa mo hai na kaham malaysia tu thungjak ngai manai toys rok morok putla rok no hai kabagai bonon hazagai tong ma hai teisa manai kahar mai hoi tu bonon hazaku om hai kemudian semui losia kesim do pa mo hai na hai bagina kabang tabok zora seng Jini Jomati yang ka Golden Jubilee Celebration kelai peleha tangai BC December 19 no. Pia tabuk zora Golden Jubilee nglahan Kristen hamani Jomati ne bisingo. Pia tabuk zora missionary buni oro rohmaya kho. Haibla missionary rohmaya kho. Buisi buni missionary sini nomor cobai tongko, sono cobai matongko. Jengres rohmaya kho. 50 bosor ke borok bura wo sogile hamle retire ngani ganda nduru side boss ke retire boss itabok se missionary ro maya ko buini missionary si tabok subai matong ko teman bagi ya parmaya sacrifice kami ya kibi maya sengsani o kaya marino trijang muski kera kibi maya ko tabok bu pono no omono engko ini kotor kuk ni wan sogo yakin tongko hani bagina rasniti wo pharoi bulayo toglayo teman bilang angma wani
ang leader ngani leader ke semua sinai hai eng sinai bo hai ngi tong get jeng jini tripurawo jini boroko deba mau as hai ko missionary rohoi de man kaba rohoi mi yako get mo thawo si kok bang lai association kok bang lai uma hikin tong ko aro bising bo ono di ale ono association bo oma hikin lugu buini subai ma tong ko buini missionary subai ma ko Mizoram ni ZBM po ACM po hai buini subai ma tong ko sung roho wani kok ngka ang ngermu sawanan cini ang tong mani jaka borok busuk lebang ba site John Rock bo samkani busuk site John Rock besar betul ro ba ako ba ke samkani busuk position ro piawa position wona sung jeng buino missionary ro sung ro hoi dong support khai dong genang ma uko ya bekha tong ke sung ro ma bekha si aso nang sabaya nung baya sini borok roh nung ke sini borok mana bu sukma liya uko ya tonggu sini ro tonggu ro mana thai bana bekha si kri hai si rondi nang mo thawo 100 জন borok tongkha ke 1 টাকা খেরো খাঙ্কে সে 100 টাকা পাই nggak tabuk to sa dam si 10 টাকা hai bile nggak sa waisa nunglia wi rokhangke sabta waisa sa nunglia sabdi nungmawa soidi nungka rolia ka 10 টাকা nggak khorok sani boro mase bese 300 টাকা পাই to nggak 100 জনই 300 টাকা ke bese जों अमायके हिसाब खायि जों नायखांके जों रखमानो मिशनारि रखमानो गे अबनो आसलके उ टंगमानि नसि याखावानि नसुगि अबनो हाजा को गइतो गे बुइतोनार बायदि हाय जों ओ संसाराव स्राबसानो टंनाय उ स्राबसा टंसानि न जुगनो हाव मल ब्रुम ब्रुम टंथानि ओ बनो tlangनानि उ संसारनि न tlangनानि के नों बनो मासलायनाय ये बाइक सलाइ माने काइतोनि निनि जे तंगमानि न काइतोनि सेवा खालायनि नाय काइतोनि सामंनि बागै खालायनि नाय इखोनो नों बनो सलाइबानि खालायके इखोनो नों बनो सलायाके नों समाल गैया अरन खालायके नों सुकिया ये दिनै आसु जरानो बायदि सुरिलायनो जबनानै गोथां गाबलाय माय काइतो न हामबाय रबो नों जोंनो हानि हानि जरा रबिया nini kokthai no one so lai nini and we kai kan hambai phanodi chubadi sung teibu nini kokthai ni bising tei sung sak ni sak sing bising go sung phan ma tei kai kai tu sung no gyan buddhi rodi ni hani bagai tei bo one so mana ni chubadi ning thani bebak no ya pore bugraji sunung bai suisana amen